Sieli, mou haʻu ki heni. Hangē kuo angaanganoa pē ʻaho ni, ē? Mau kia tau ʻe ua heni, ē? Ko e lole. Sike lole. Ko e lole. ʻAloto. ʻIo, ʻaloto mai. Toʻo mai lole. Mālō siʻi fatongia. ʻAi ko e hā ho lōloa? Ua, ua, ua. ʻAi tō, ua. Ua vē. Fai tau. Mau tolu eni houma. Sai ia, nau mo e ngali vale. ʻIo, sai pē ko ʻamu tama e, tama kei toe pē houa ʻe ua. Te ō mai, ui, ʻi nā ʻave ki ʻapi. Ko houma ʻe nunga pē lele ke. Sai pē ko mei. Malumalu. Malumalu. Pē maka tau san pā. Lava! Kele ʻo toka ke hā, koko. Hā ka pehē ai pinki kona. ʻOku ke tau ko lau soni. Fōnita. Te ke ʻosi. Fai uti pē ke ne tafe. Hela ia. Ko ʻene ʻafa ko e fohalu. ʻO ala ko fafau ʻe au ʻalu mo lolo māketi. ʻIa, ʻosi ʻalu mo e hoa ko māketi. Ko e tokanga ko leke, tokanga ke ʻalu ki he mo e motuʻa ki ʻuli. ʻAi māketi. Kai ʻi te ʻita pē ia. Ke motuʻa ʻai mo ia. ʻOtua ko tā pē ke ni ko. Hawe atu ke ʻasi. ʻAsi mo palani. Ke mo palani. Tatokanga. What up, welcome, sir. Mo e keke, mo e hina, mo e pulu. Ko eni, Lota. Lota, so time. ʻApa. ʻApa. Mālō, Sota. Mo hiki, mo mai, mo tulu ki ai. Mo haʻu. ʻOku ʻikai toe ha kakai ko moutolu. Lela. Lela, Sina. Mo taʻoto hangē. Lela. Kamai hina vai ka. Taʻoto si. Sai, ngaahi fāmili, ka pē ko e maheni ʻo fakataha ko e hohaʻa mo e fiefia ko eni kuo mou lava mai he ʻaho ni. Ko e kiʻi polokalama naʻe lava ke fokotuʻutuʻu ʻe he faʻē, pe ko e fāmili ko eni faʻē ʻo Tumata. Ka mo fiefia ai ke lava monū ai ke Just sit there in the front row. Ka ko e lava ko ha tāpuaki moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi polokalama. Fakamuna ko eni ʻoku fakahoko mai ʻe he tokotaha ko eni ko Loata. Pea pehē foki ki he fāmili ko eni ʻo Loata mei Masumamea. Haveli, talitali fiefia kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou lava mai. ʻE fāmili, ʻoku taimi ke tau kamata, pea te tau lotu kamata pē, ka hoko atu ʻetau polokalama, vave pē. ʻUhinga naʻe tonu ke ʻi ai mo e meʻalea heni ka koeʻuhi ʻoku ne tuku mo e kiʻi pupu ʻi Houmani. Ka ʻoku tau kei tapu pē ka tau milongoaʻa ko e feʻunga pē mo ʻetau tuliki. Pea te u kole pē eni kia Lute, kātaki ke ne haʻu ʻo fakahoko atu ʻetau lotu kamata, pea hili pē ko ʻetau lotu kamata te u fakahoko ha lea maʻa kitautolu ka tau toki hoko atu. ʻEmau Tamai Hēvani, mau fakamālō ki he ʻAfiona ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ni ke mau nofo mai ki he malaʻe ko e kiʻi polokalama naʻa tau fokotuʻutuʻu e fāmili, pea pehē ki he ʻaho ni. Ko ia ko e tokotaha ko eni ko Loata, ka mau fakamālō ko ia ko e faingamālie mo e fakalaulau ʻanautolu mo e lava ke fakaʻofoʻofa. Tamai, mau kole ki he ʻAfiona ke tāpuekina ʻa e kiʻi polokalama ni mo e ngaahi ʻasenita kuo fokotuʻutuʻu ki ai. Mau kole ke tāpuekina e tokotaha ko eni ʻoku tupunga ʻi mai heni, pea mo e tama ʻi heʻene manava, ko ia ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke na foua mo e ngāue naʻa ke na fakahoko, ke lava ke na maʻu pē ha moʻui lelei pea mo e fiemālie. ʻOku ke tāpuekina kinautolu kotoa pē kuo lolotonga mai ki he malaʻe ni ke nau maʻu ʻa e poupou, ka pea fakafiefia kau kaungā fakataha pea mo e tokotaha ni ʻo fakafiefia ʻa e ʻamanaki ke na talitali ʻa e pēpē foʻou ni ki hona fāmili. Tamai Hēvani, mau fakamālō ki he ʻAfiona, ʻo ko e lotu ni ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻE fāmili, ʻoku ou lau maʻu pē faingamālie kuo maʻu ko ha tāpuaki moʻoku ke fakahoko ha kiʻi lea talitali mai kiate kitautolu. Koeʻuhi, ʻoku ou ʻiloʻi pē mou ʻosi meaʻi mai pē, ko e koloa ʻoku fai puʻi pē ʻiate au pea fai teliha pē ia ʻi he puʻi ʻiate au pea ko eni ʻoku ou haʻu pē ʻo lele fatongia, fai fatongia holo pē. Neongo pē mou vakai mai pē ko e lekeleka ka ko e finemotuʻa ni ʻosi maʻu hoa mai ai ʻene fānau. Pea ʻoku ou fiefia, koeʻuhi ko e fakahoko mai ʻe heʻene faʻē mei muli. ʻIkai ke nau lava mai, ka ʻoku fakaʻamu honau loto ke nau ʻi heni kotoa koeʻuhi ke kau fakataha. Ko e tokotaha pē eni honau fāmili, ko e siʻisiʻi taha ia, pea ko e fuofua mokopuna pē eni. Pea ʻoku nau fiefia mai foki, koeʻuhi ko e ʻofefine ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne ʻomi ha kiʻi laumālie ki he māmani ke tau kau fakataha mo ia. Pea ʻi he uike ni naʻe taʻeʻamanekina koeʻuhi naʻe ʻikai ke u ʻamanaki te u kau, te u fakahoko e polokalama ni, ka ko e fakahoko fakatuʻupakē mai ʻene faʻē. Pea u tuʻu ai pē ʻo lele talu ʻeku ngāue pē mei he pongipongi ʻo aʻu mai ki he tokolaʻā mo fiu tali ange, ko e kātaki fakamolemole ko e toki fakatovave atu pē ko e fakatovave mai. Ka koeʻuhi ko e kiʻi polokalama ko ē naʻe lava ke mau teuteuʻi, ʻoku ʻi ai e houngaʻia ʻi he fāmili ko eni ʻa Selina ke mau fakahoko e kiʻi polokalama kiate ia. Kae ʻumaʻā foki ʻene fāmili mei Nuʻusila. Ko e loto ia ʻoku fakaʻamu ke maʻu kotoa e meʻa kotoa. ʻOku fakaʻamu ke tā ha meʻalea heni ke tau disco kotoa pē heni koeʻuhi ko e fakafiefiaʻi ko e tokotaha ʻoku ʻamanaki ke tau talitali ia. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia, pea pehē foki ki he hoa ko eni ʻo Selina, ʻoku kau mai hono fāmili, maʻu ha ʻofa lahi ʻiate kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fakahoko mai, kae pehē ki he toenga e ngaahi fāmili. ʻE fāmili, ko e kiʻi polokalama ko eni heʻikai ke tau lōloa kitautolu ai. Ko e nounou pē pea tau koloa pē ke tau enjoy kotoa ai. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi activity ʻe ua, ʻoku ʻomai pē ke tau kiʻi hangahanganoa ai. Hili pē foʻi activity ʻe ua, te tau fakahoko atu leva ʻa e gender reveal, pe ko e pēpē tamasiʻi, pe ko e pēpē tangata. Hangē ko e teʻeki ai ke tau ʻiloʻi. Uē, pe ko e pēpē fefine. Kātaki kuo hē fakakaukau he ʻoku lahi e ngaahi meʻa ke fakakaukau mei he ngaahi kuki kotoa pē naʻe fakahoko mei Peito. Pea ko eni ʻoku fakahoko atu ai ke tau ʻosi pē eni pea fakahoko pē foʻi activity, pea tau hoko ai leva ki he polokalama ko ē ke tau ʻiloʻi pe ko e pēpē tangata, pe ko e pēpē fefine. Ko ia ko ā Manu. Ko ia ai ē, ko e kiʻi foʻi activity ʻoku ua pē. Ko e kole atu pē ko e foʻi toko fā. Ko ʻenau haʻu pē ki muʻa ni. Ko e feʻauhi inu hina huhu ko ā pe ko e hā taʻahine. Ko e tokotaha kotoa pē te ne feinga ke maʻu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi pale ki ai. Pea fiemaʻu pē foki mei he fāmili e tamai ʻo Salina ke nau kau mai foki. Ke kau kotoa pē mo Houmani, pea mo ha taha mei he ngaahi fāmili ko ē ʻa e tamai, mo e fāmili ko ē faʻē. Pea ʻoku kau fiemaʻu pē foki mo e ngaahi finemātuʻa, mo e mātuʻa ke nau kau mai. He koeʻuhi ko e kiʻi activity ko eni, ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ʻo mai homou ngaahi tokoni. Kātaki pē ke mou tuʻu mai pē foʻi toko fā. Finemātuʻa, mātuʻa, kiʻi leka taʻahine. Pea mou ʻosi ʻiloʻi pē ko e pale ko ē ki ai, ko e fuʻu pale lahi ia, pea teʻeki ai ke ʻomai hake ia ke mou sio ki ai. Nā, haʻu ʻoku ou sio kia koe, ke kau koe he fefine lelei. Ko e activity ia ko eni ko e kiʻi leka finemātuʻa, taʻahine mo mātuʻa. Ko e toko fā ko ia mou lava mai ki muʻa ni. Kapau ke lava mai ha taʻahine, fiemaʻu pē ha toe finemotuʻa taha. Kei pē nai finemātuʻa ʻoku nau anga ai. Ko sio tama ka ʻave te ina ue tama. Ko tau kiʻi game ko eni ke tau fakalata pē. Kātaki foʻi toko fā ke nau meʻa mai ki muʻa ni. Kapau ke mou lava mai, te u ʻalu pē ʻo ʻoatu e hina ka ko e pea ke tuʻu mai. Haʻu, haʻu koe ki muʻa ni ki hē. Haʻu ke meʻa faitā. Kātaki foʻi toko fā, toe pē foʻi toko tolu. ʻAlu pē koe ʻave. Feʻauhi inu pē, huhu pē pe ko hai. ʻIo, faʻahinga sitaila pē inu koloa ʻene maha, ko e pē ʻuluaki maha, ʻoku ʻi ai e pale eni ki ai. Ke mou meʻa mai pē ki muʻa ni. Kātaki. Tō atu. Toe tau toko taha. Haʻu e foʻi toko taha, ko eni foʻi toko taha naʻe ʻatu ki ai. Kātaki. Tuʻu mai ā nā, ʻo fetongi mai nā. Tuʻu. Haʻu nā. Ko e inu huhu. Pe ko e inu huʻakau, ko e inu ina huhu. Tuʻu mai nā. Kau kātoa e puke. Toli. ʻO tuʻu. Tuʻu. ʻOlu mai pē ki muʻa. Taha. Ko e tau lava pē ki he tolu. Ko ʻofa nanu. Ko hai pē ʻuluaki ʻosi, ko ia te ne maʻu e pale. Ua. Tolu, ʻalu. Mālō, ko ʻetau game fakaʻosi. Ko e pale. ʻIo, tā ko e taʻahine, ʻosi maʻu pē mo ʻene pale he ke toki foaki atu. ʻOsi maʻu pē ke foaki kotoa pē ko e toko fā. Pea ko ʻetau game fakaʻosi. Ko ʻetau game. Leo, ʻalu ʻo toʻo e pale ʻa ʻOfa. Tuʻu ʻaki ʻo toʻo e pale. Ko ena. Ko ē, on the table. Okay, okay. Ko. Ko e keimi hoko, ko e keimi fakaʻosi ia, ko ʻetau lova kai keke. Ko e toko fā foʻou eni. Ko e lova pē eni pō haina. ʻE ʻosi ʻene foʻi keke. Kau mamea ko eni. ʻA taha ke kai keke. Se ke kata mei mui, ē? Kātaki pē ʻapi ʻo foʻi keke pea mo meʻa mai ki muʻa ni. ʻIo. Talitali pē ke kakato mai ʻetau toko fā. ʻI ai foki mo ʻetau pale pē ki ai. Ko e taʻahine ʻoku ne fakahoko mai ʻetau pale. Ko ʻetau kiʻi activity fakaʻosi ko eni ko e lova kai keke pē. ʻIo, pē ti. Ke kai keke ʻIsite ko eni ke kai keke pālangi. Pē te kamata tai. Mo mau? ʻIo, vave. Taha, ua, tolu, ʻalu! Mālō ʻaupito. Ko hoʻomou pale eni, toki ʻave atu pē ʻe Moana. Kātaki fāmili, ʻai mai pasipasi ki ai ke tau kei fakaʻosi. Pea fakamālō ai ki he niʻihi kotoa pē naʻa nau lava mai ke ō ʻo fakahoko e kiʻi activity ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke fakahoko eni mei muʻa ni ka ʻoku fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Naʻe mou kau fakataha mai he kiʻi keimi ko eni. Kimuʻa ia pea toki fakahoko ʻetau gender reveal ʻa e tokotaha ko eni. Pea ko ʻetau hoko atu eni ki he konga ko ia. Te u fakaafeʻi pē eni ʻa Paea, hoa Loata. Fē koe? Meʻa mai ki muʻa ni. Lava mai ki muʻa ni. Ke fakahoko ʻetau kiʻi polokalama ni ko ē naʻa tau tatali ko ē ki ai. Okay. Pea ko Paea te ne fakahoko pe ko e pēpē ʻa taʻahine, pe ko e tamasiʻi, pe ko e fakaleiti, pe ko e hā, ē? ʻIo. Te tau kali pē 10 pē ʻalu ki he taha pea toki fanaʻi leva ʻe Paea. Paea, hanga ki he kakai mo hanga ki he meʻa mai tā. Tau lau kotoa pē 10, hiva, valu, fitu, ono, nima, fā, tolu, ua, taha! It's a boy. Ko e lava ʻetau kiʻi polokalama ko ē ki he ʻaho ni. Pea mo ʻetau lau mālie ko ē ʻoku ʻomai ke ʻamanaki ʻomai ʻe Salina ko ē ke tau talitali lelei ia, ʻa ia ko e kiʻi tamasiʻi. Pea tau fiefia kotoa pē ai, koeʻuhi ko ha pēpē ʻoku hanganaki atu e fāmili kotoa. ʻI hono talitali ia ʻi ha ngaahi lau momeniti siʻi pē. ʻOku maʻu ha ʻofa lahi kia Paea, kae ʻumaʻā ʻa Salina. Kae pehē foki ki he pēpē ko eni kuo ʻamanaki ke ʻomi ki māmani. ʻOku lava ke tau fiefia ʻi he ʻaho ni. ʻE fāmili. Ko e hoko atu eni ʻetau polokalama. ʻE fakahoko atu ʻe he ongo mātuʻa, Paea mo Salina, ha kiʻi lea meiate kitautolu. Ka hili pē e kiʻi lea meiate kitautolu, te u kole pē kia Manu, ʻi ai ha kiʻi lea mei he fāmili. Hili pē lea kia Manu, te tau lotu tuku leva, te u kole pē eni ʻa Sepeti, ke ne fakahoko ha lotu tuku meiate kitautolu. Ka hili pē ʻetau lotu tuku, mou faʻiteliha leva e ʻū tēpile, toʻo pē ngaahi pia mou toʻo kai, ka tau toki mātuku leva. Ko ia pē, mālō. Tamai kona se. Mālō ʻaupito e mau faingamālie. ʻOku ou tomuʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tamai Hēvani. Koeʻuhi ko e tauhi kuo ne fai maʻa ʻetau moʻui ʻo tau toki aʻusia ʻa e fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho fakafiefia moʻoni eni kiate kimaua. Ko e ʻaho fakakoloa. Mau fakamālō lahi atu eni kiate kimoutolu kotoa pē. Mou lava mai ko e fetuku homou taimi ka mou lava mai ʻo tokoni ke feinga e kiʻi baby shower ko eni pe ko e gender reveal. ʻOatu eni ʻa e fakamālō atu kia PJ ki Nuʻusila. ʻE sio mai pē he laivi. Mālō ʻaupito e ʻofa, ʻofa atu kia moutolu. Mālō atu eni kia Pui, ko e fāmili Masilamea, mālō e lava mai. Moutolu kotoa pē ʻi heni. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻe pē ki lia mālō. Before I start my speech, I'd like to thank the Heavenly Father. For blessing us with this blessing. Really heartwarming for me and my husband. I'd like to thank Paea's family and my family for making time to come out for this childish thing. I'd like to thank the two sisters for making time to come, and to everyone that helped out, Salda and Tony and Dean, thank you for helping out with everything. And to Pui and Pele and Dean, thank you guys for coming. And yeah, that's it. Thank you. Sai, kimuʻa ke fai ʻetau lotu, te u pehē ke fai ha kiʻi lea fakamālō atu kiate kimoutolu e ongo fāmili ʻi he kiʻi polokalama fakafuofua ko eni naʻa tau toki situʻa mei ai. ʻOku ou tui ko e toki fuofua fakahoko eni ha kiʻi polokalama pehē ni he fāmili ko eni. Ko e talu e fāmili foʻou e ongo mātuʻa ko eni, mo ʻena siʻi maʻu pē loto māʻulalo ke na lele ange ʻo fakaanga kiate au, ʻi he hoko e tamai kia kinaua. Pea tuʻunga ko ē ʻena loto māʻulalo, ko ia ko e fuofua mokopuna eni e ongo mātuʻa ki taʻahine. ʻOku ou foaki atu ʻe au, ko au ko e pule ongo mātuʻa ko eni. Foaki atu ai tamasiʻi, fakahingoa e ongo mātuʻa ai ki taʻahine ko eni. Sai pea manu lahi ʻene fakamokopuna. Mahalo ko e Ko e tuʻutuʻuni pē ia e ʻaho ni he tau kiʻi meʻa. Fakamālō atu kimoutolu e ongo fāmili, mo e niʻihi kotoa pē ʻoku nau ʻomai tokoni ongo kiʻi fāmili ko eni, neongo e polokalama pālangi eni. Hono ʻapalai mai ke tau meʻa fakatonga, tokoni ʻaupito ia ngaahi fāmili foʻou. Lava ke tokoni ki he ongo mātuʻa ko eni ke teuteu ʻaki ʻena pēpē foʻou ko eni. Ke pehē fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻe tuku ke fai ʻetau lotu. Mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, mau fakamālō atu kiate koe he lava fakakakato e polokalama naʻa mau fakahoko he efiafi ko eni. Houngaʻia e motuʻa ni ke fakamālō atu kiate koe. Ngaahi koloa kotoa pē moʻui ke lava tataki mai kimautolu, lava ke mau aʻusia e houa ko eni. Kae tautautefito ki he kaunanga ko eni, ko ia ko e pēpē foʻou ʻi hono manava. Mau kole ʻa e Laumālie ke tāpuekina ange ia ke ne fanauʻi ha pēpē fakaʻofoʻofa. Pea lava ke ne hifo moʻui he māmani. Pea lava ke ne ʻaonga ki he fonua mo e siasi. Tamai Hēvani, mau kole kiate koe ke tāpuakiʻi fakafoʻituitui ange kimautolu. Nautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi he kelekele tupuʻa ko eni ʻo Kaukauloka. Ka lava e polokalama ko eni, fakafoki hao mautolu mo e ngaahi fāmili takitaha. ʻUhinga ko ia e meʻa tokoni kuo teuteu he fāmili, mau kole atu kātoa homau ʻinasi. Lava fakaʻaonga ke ke fua mo e ngaahi fatongia kehekehe. Tāpuekina mo kinautolu naʻa nau teuteu e meʻa tokoni ko eni. Lava tokoni ia kiate kimautolu ngaahi fatongia kehekehe. Mau kole kātoa ngaahi tāpuaki ni, mo e ngaahi tāpuaki makehe te ke aʻusia he lotu ni, pea ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sai, fāmili, ko e houa meʻatokoni eni, mou lava mai pē. Eni, pehē atu he lōle mo e hafu atu meʻa ko. Mou meʻa mai ke tau kamata. Lau. Lava mai. Sota, Sota, haʻu ʻo mo. ʻO, tupu mā. Nita. Tokanga ki he peleti kae vela hake tapa ko. Mālō e lelei, ko au eni mo e peleti meʻakai. ʻOfa atu fāmili. Ko e tēpile eni kau masila meʻa. Hako tangutu kai ko sila ē. Ena mahua. Nā hoki kato nina. Ai, faʻo ia. Ei, ʻoua vaʻinga he lole. Jessica. ʻOua vaʻinga he lole. Thank you, Leka. Hello, BJ. ʻAi ke sai ko ai ko mo veti. Tuku ia li, ʻulia. ʻAi, ui atu e taʻahine ko ē ke siʻi haʻu. Mata sese ia maʻa. Mata sese ia maʻa. ʻE, Vaipulu, tō mai e meʻa lani ko ena. Siʻi faʻa ʻoatu e fakamālō ki Nuʻusila. Faʻa ʻoatu e fakamālō ki Nuʻusila ko Paluleka. Mālō siʻi ngāue. Fakaʻofoʻofa. ʻAi efiafi ni. Ua te uinu, ē. I'd like to give a personal thanks to my sister, Jennifer, for everything that she's done for me and Fire. I'd like to thank my mom and my dad. Thank you guys all for making, I mean, for everything here. Thank you, Anna, Jennifer, Salesi and Benny for everything. Me and Fire appreciate it so much, and I love you all. Ko e remote ʻe taʻahine ko ena ne lomi. Ko fē? Taha, ua, taha. Taha, ua, taha, ua. ʻAlu mai fuʻu foʻi hina Mika. Laka. Nā, sio fakafāmili. Nā, sio fakafāmili, sio tā. Our next baby shower will be taken after 3 months from here. Ka fonu mai. Moko, moko eni. Ni fata ki eni. ʻOha, te ke inu sio ki ke maka. Inu loa e mālō. Ana. Ua, ko ke kai kai. Ko e, kana faitā. Mālō. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. kimoutolu. ʻIo. Tolu. Okay. Yeah. Or did you want to do something else, or? Oh, no, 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 no. Did you want to say one last thing before we end it? 8:55, 7:55. Fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Ko e foʻi keke eni ʻo e ʻaho ʻoku foaki mai ke ko Fahuaulina, ē? Loi pē ia, ko e Fahuaulina. Fakamālō pē ko e foʻi keke ko eni ʻoku foaki mai ʻe Lina ke ʻave ke siti ʻene kui ʻi Masilamea, mālō. Yeah. Te ke fie lea? Say hi. Hi. Ko ia pē ma. Yeah. ʻOmai pē he ʻo nofo noa ia. ʻE, meʻa. Kau pēpē. Hi. Say hi, Sela. It's starting to get too dark. Turn it off. Yeah.